Labangso kachesong along nelitum nangkachongkri pen, komat an amonit lo dereng kotanglo. Arlong pen nangvanlo, nang-ingdoilo, blank fire marilo. Inut aphan ketheng kechok pen non gari arlo thaptanglo. Komatlo la adai jeni ke? Komatlo adai jeni ke labangso alam abang? Neli arju ingtung, Karbi Anglong Autonomous Council atum aphan arju ingtung. Komatsi adai jenpo labangso oso non thap ke? Konat tong keponji de gari arlo thap-etlo labangso oso aphan. Komatlo adai jen nangji council aso labangso abang responsibility ennon. PG along le thai ding tum sangse. Tuliram Ronghang go back. Tuliram Ronghang go back. Tuliram Ronghang go back. Rat aphan kachenek netum kroikre. Rat aphan kachongthui netum kroikre. Rat aphan Karbi thurnoi, thurnoi. Jongsi nangli Karbi pulotangte labangso Karbi kapahaiji aphan kachesong nerchap dunnoi. Ladak nanglangdun phrong hithi kulat photo enchot video enchot kali. Jongsi Karbi mate nangli Karbi kalima, mate nangli Karbi kalidet ma? এখন এৰাই তোমাৰ ডেমক্ৰেচি মানে ভাল লাগে। এৰি দিয়ক, এৰি দিয়ক। Wait, wait. Let me speak. Wait, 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 wait. Silence. Let me speak. Let me speak. I have the right to speak. Let me speak. Let me speak. Why am I doing this? This is not the right thing. We are protesting democratically. Why are you doing this to us? It is high time for us to stay alert. Karbi Anglong Autonomous Council kemanverji pulo tangte nanglitum labangso kachari kacharana ajakong tangte chelangdun, chelangdun. Kekhang lapen labangso ning keduk labangso. Labangso angthek abang ke nangli si ma nangli si Karbi Anglong arat ta klangvekji. Pini BJP kachari BJP Karbi Anglong CEM Tuliram Ronghang labangso asai angdeng kedengdet abang ke ilitum Karbi hijan aphan nangkapachok, nangkapatheng, nangkapa-ap abang ke ilitum ke lake mentuni ta kroik lapen alangliphan kami hirjuno abang ilitum ke kipivek nangji atum lake pinangkokpo. Pipolo pulo tangte pini ilitum era ekhai aphan, edet aphan ilitum kejakong kachehang ke. Itum longri phelang ilitum kachehang ke. Ladak itum kechokche kopilo? Ilitum kechokche kopilo? Epharman si kachehang pulo tangte lake. Ilitum epharman kachehang. Chunche tik abang ke pherere. Pini punon, pini kaibong penang thengon hile penang amo itum kachesong lo pen kate. epran apada nang, hile nangpaham nang sitame itum kapheriji atum kali. Lasi alanglitum aphan sitame itum pachinidaklo. Karbi akhei kerem kalilang. Kachesong asong japo asong jap itum kelak kalilang. Nonsi kechenglang labang Tuliram Ronghang kehai ning chibisi keme. Pini Tuliram Ronghang kehai ning chibisi keme. Karbi arat, Karbi asong japo asong jap itum labangso kachesong kapajutsi kalilang lake. Non ephrang nangchesonglang labang ke nangtum ning chibisi keme. Lapen pinangji ঢালুৱান, ঢালুৱান পাৰ্টি। লাঠি কেঞ্চেল ধৰি আহক। লাঠি কেঞ্চেল পাৰ্টি ক'ত? Nelitum so-arlo do-an sitame kachesong pen. Ning samjin pen nelitum kachesong along nelitum aphan lapu-an nangke-oi di. Karbi Anglong akethe keding. Rat sari aso nang chelong thana mek chechari chetha. So-arlo aphan kethe kechok mek chechari chetha. Aphi aphi pen nelitum aphi aphi pen. Neli nelitum aphi aphi pen thang aphi lang aphan CM, CM kethe keding Karbi Anglong chari atum nangtum mek chechari chetha. Normal chechari chetha. Nangtum chethe nang aphi malah so Protection nangbom lake media atum ta dolo lapen ke. Go back! Karbi unity long live! No eviction of PGR VGR land! No land! No eviction! No eviction of PGR VGR land! No land! No eviction PGR VGR land! No land! No land! Illegal immigrants go back! Karbi Anglong along keche kebe aso atum nangkok pen pini ilitum Karbi PGR VGR land along ilitum kachesong nangji kali Karbi arat atum ke. Kontami Karbi. Pulo, nangkopi pulo nang kachesong along. Sobin ko so-arlo abang ketheng aron do ma police atum do. Labangso oso pen doson lagi pen. Karbi Anglong Autonomous Council atum. Adai che nangpo non. Netum amonit aphan, netum oso aphan, netum kachesong ingsamjin pensi netum vangbomlo. Netum council paleji pulo. Memorandum kepidam aphan, lamhoi kepidamji aphan. Tangke latum saikom raiki atum netum aphan kekang pen areng kepaso monit rat aphan kiplung. Labangso abang nelitum ning pung tanglo, ning siksak tanglo. Lasi nang Assam Himanta Biswa Sarma aphan memorandum si pon. Dak netum arms le pon kali, heli le pon kali, democratic aron pensi chesong pame. Lasi labangso sorkar abang democracy aphan kepachini labang ning dopiklo. Yo, so-arlo atum anta kengkhu thenglaklak thengpinpin. Di, lake democracy aphansi labangso sorkar la-anlo, laso fascist party. Mo pen ke thang alam ave, mo pen ke thang alam ave, media korte ta dolo. Mo pen ke thang alam ave, pin vang pamelo. আহিব দে, নহ'লে আমি ৰখিম। তেখেতে আছে, তেখেতে আছে। Administration pen lo lake. আৰু ছাৰ, আপুনি ইমিডিয়েট মানে বাইদেউৰ লগত কথা পাতক, মানে আলোচনা নহয় আৰু। নহয়, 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 মানে আমাৰ গতিকে আপুনি মানে এতিয়া ফোনত কথা পাতি কিনি ইয়াতে মানে আপোনাক ৰাজহুৱাভাৱে সুধিব বিচাৰিছোঁ যে পুলিচ প্ৰশাসনে আচলতে উচ্চ স্তৰৰ বা মাইক ব্যৱহাৰ কৰি তেওঁলোকক ৱাৰ্ণিং দিব লাগিছিলে, তাৰ পিছতহে শূন্যলৈ গুলী চালনা কৰিব লাগে। পুলিচৰ ওপৰত অলপ আগত প্ৰথমে কিবা এটা কাটাকাটি হৈছে। নহয়, তথাপিও তেওঁলোকে ৱাৰ্ণিং দিবই লাগে কিন্তু মাইকত তেওঁলোকে। So far, I don't want to comment anything. So let's go for inquiry. We'll do it. Okay, we will share the footage. I have the footage. I will share. এতিয়া 10 মিনিটত ইয়াত ডিছপাছ। নহ'লে মই ইয়াত 10 মিনিট টাইম দিছোঁ, বিচাৰিছোঁ। আমাৰ দাবীটো এইটো, মানে এইটো কিবা যেতিয়া আনলফুল হৈ গ'ল, আনলফুল হৈ গ'ল, এইটো দাম নাই। আমি আনলফুল, এতিয়া 10 মিনিটৰ ভিতৰত প্ৰটেষ্ট কৰা এইটো আনলফুল নেকি? প্ৰটেষ্ট কৰা আনলফুল নেকি? আমাৰ ৰাইট খোজা এইটো আনলফুল নেকি? আপোনাৰ পাৰ্মিশ্যন মতে আমি কৰিছোঁ। আপোনাৰ পাৰ্মিশ্যন মতে আমি কৰিছোঁ। এতিয়া আপোনালোকক 10 মিনিট টাইম দিছোঁ, আপোনালোকে ডিছকাছ কৰক। সেইটো আপুনি কিবা আমাৰ মেমৰেণ্ডামটো কোনোবা ৰিপ্ৰেজেণ্টেটিভ আহক। কোনে ৰিচিভ কৰিব? কাউন্সিলৰ পৰা কোনো ৰেছপন্স অহা নাই। আমাক দিয়ক, আমি দিম। দিয়ক। আমাক দিয়ক। আমাক দিয়ক। Suppression, suppress thip, nangkedong thip abang kekrai lo. Ilitum apharman si kachehang ke di. Apharman kachehang along ta pini itum ke heli pen nang-ap nangset. Kaibong pen ringsu nangset. Pulotangte lapen akaprek akopai kelang nukti dolang. Ilitum lake pini ke illegal settlers, PGR, VGR alongle along kedo atum aphan tharli nangji pu labangso kachesong along jongsi heli pen nang-ap setset pulotangte, kaibong pen nangphlung setset pulotangte, lapen akaprek amu kevangve kehoi he sorkar ke lake konat si long damle. Pini ke ilitum ke la PGR VGR katharli lirik. Lapen aphong aphong rat aphan kachongthui, rat aphan kachobai apotsi ahokpet abangke ilitum ke memorandum pinpur lo, ingsamjin pajiri puchot. Council an isi pinpur lo pajirji puchot. Eviction nang kapaklem serakji aphan athe lake Karbi atum ke isi kathirak meme ang angsang lerok. Karbi atum isi kerem ang angsang lerok. Non ke bang nangkihiring, bang ephan nangkangnek choi nangkeber ason theklong, lasi non itum pini elongle phelang nangchi-et. Hemprek kachesong ke hala ke helopik alam lo. Pini elongle phelang nangchi-et, ephan nangkeber hala along ta jongsi Karbi atum arjapji lang pulote mentu si karjap lang. Halaso apor ta Karbi atum chesongsi pune mentu si kachesong lang. Lasi halaso aphan abangsi prapjin pen eviction abang keklem serak pen, lapen Karbi atum amehang kapaklarbong pen athe kedamtang Karbi atum akachesong non detang lapuson PGR VGR amen pen Hemprek pen punon jat pen punon non son kachesong kachingrum ke avepin lang. Chi halason kachingrum ke chengsi apor abangke che ke BSF nangphere ri apor si itum aphi kachirui. Lapen jongsi chunchedet pulotangte lapen anpar katherak mimi angkang pisi kedolang. Laso apotsi jasemet pet keklem aphansi chiningrilo. Athe stay order kelong ke don 22 aphan chot pulotangte la don 22 pen abat atum an aphan ke eviction klemji ke. 15 ta soselo, 15 angbong eviction klemji putangte 15 aphi ta na pini arni pi apotlo klemkledet kente. Hala ta isi ingdeng silo. Lapen eviction klemkle aphrang ta council pen ajak keklem un ajakong do. Pini council atum, pini council atum haladak trading license abang hadak beha abang paklembom. Trading license abang alangtum ingthan petme. Hemso akimi ta ronbom lang nota. Hemso pi apotsi pibom lang hadak hem katharli putente. Pi apotsi hem pachikim longbom lang. La-an anpan ta agriculture activity ta hadak paklem longbom lang. Agriculture activity side ta pachiki longbom lang. Lasi aron ri pensi hadak kedolo pu apot pensi hadak sorkari bor gaonbura order ta hadak cancel detlo lesi arni. Hala asonthotsi aron ri pulotangte hadak trading license kedo ta aron rilo. Hadak sai katiki ta aron rilo. Athe High Court pen abangke hem papori puchot. Longle ke council PGR government land kalilo pu pere haladak. Hadak klemnoi. Ta council pen keklem un ajakong abang ta. Haladak abangke alangtum non ta klemkledetlo. Athe council atum labangso keklemji aphan ke non law enforcement ma law and order aphan arju nangji pu kalilo ke halake. Council ajakong do council pen klem un. Tangte pi apotlo klemkledet ke. Lasi halaso aphan abangsi alangtum aphan pinpur lo kapajir. Itum Karbi atum abang dunu thaklo. Thia dak itum kepho bek kachetong bek. Longle patta che-otdong tame alongle kacherai ke bang. Longle angton dak record abang emethang amen do-et aphi ta kacheraiji ke bang. Tangte itum la-an aphi ta emethang edim aklong ehem along jongsi lapuson jongsi apor nanglerok anta jongsi itum arjap bilang puri mentu sikap jam amut ke alam ke lalo lasi. Lapen anpar abang ta pini lapuson apor nangkelerok. Dak so-arlo atum do. Ladak blank fire keklem. Dak ar saru saru atum ta ladak do. Oso chibukong atum ta do, halatum aphan pini ketheng kechok. Avi ari amek padoset apu akeng bithe ketheng. Halason hot Karbi Anglong ningduk kopi arni sulang. Non apor ke hok ke bangsi ke binai ke, bangsi ke kap nangji, bangsi ke tum nangji ke. Tangte pi apot pini Karbi atum methang atum chekatang rong. Bang nangkangnek choi non itum do unji ma. Bang nangkangnek choi itum chechak unji ma. Karbi atum non kang nangkapinrem, Karbi atum nangpatherak, Karbi aphan nangpatherak non nangkebet atum Karbi atum chechak unji ma. Lasi lake Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum ta alangtum do-an Karbi sai silo pini alangtum ta laso along ke. Nangkelerok ke ningdukpiklo lapen dak police force atum abang ta, komane ke hor kejun atum ta do, komane kaprek kaprek lapuson kangri kangkrang atum ta kitur kesak lapuson ta dolo. Lasi non apor ke lasi Karbi atum abang chinghon nangpo. Karbi atum abang Karbi chepathe pensi ning isi kedo nangpo. Lasi prekjam asong along keklem atum, kethek kere kedo atum, kaprek prek ajakong horang kedo atum anta pini ke ning isipet pen nangkebar pen karjap nangji apor lo kali pulote penap penapdik ke ilitum Karbi atum ke Karbi pu chethenedetsi, neke Karbi ho pu chethenedetsi penapdik ke ne komane akhei, komane kaprek akhei akursi ne chetok nangkok asonsi manpo aphrang Karbi nangkeplang nangji phicheng bolson. Lasi amutpi abang ke ningdukpiklo, lasi laso anang kepho nangchetong pen Karbi akhei isi kacharli halaso angdeng nanglelo pusi ning thepo lapen Karbi atum ke kamatha kaparsik party song chipupe pin pen non ke Karbi atum kachingri pen isipet pen kedo nangpo pu anuttin a-Karbi abang ta matha pu pusi ning thelo the. Pini ke komane aterang komane Rongphar komane atiso aphan kechok ketheng kali, hala aphan kangnek choi le Karbi aphan si nangketheng nangkechok lapen Karbi aphan si nangkangnek choi, lasi anuttin ta labangso abang ke matha parsik pu pusi ning thelo. Acha, mohit jak along so kurang. Klempo ke, netum eviction klempo nang pulo ke, ne ningje-etlo ke pu, eviction klempo ningjepo pu ke ningjebomlo so aphrang ta. Te pini arni ta keklem theklongle lang ke, arnisi kapte ta arnisi, 15 chiklo jon kapte ta lapu, ningkoi kapte ta lapu, pune pini arni na achiklo chiklo pini hongdet, na arui arui pini hongdet ta pini arni klempo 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 pulo pini klem ke pi apotlo. Keklemji kalisi bang ke hadak ke bang hem si kachikim, hem si keron, kaprek kaprek government scheme mukha si pibom hadak hadak ke hem kekim yang theklo matang te. To stay order longloklo to. Stay order longlok ta hali stay order kelongle teman tharli non, ante pini hadak PGR ke hala ke Kheroni lo, VGR ke Uttar Borbil ke hala ke ante Phuloni along Phuloni circle atum aphan pi apotsi pini arni atoi ni pipedet ke. PGR ke Helangpi along chot kali ke ante kedo ke. PGR, VGR Karbi Anglong kangpi si do. Tangte akaprek adim dong dak pi apotlo klemkledet ke ne Helangpi, Helangpi lo. Lasi chesong chot, klem chot, chesong chot, lamthe chepaklang chot. Lasi amutpi abang ke keklem keji si kethai asonsi itum theklonglo. Lasi tame nelitum ke kaiketa pumlo, nanglitum klemnoi, nanglitum klemlo pulo tangte, nanglitum ho-or nangpi. Pini jongsi Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum jongsi, nanglitum jongsi klemdetlo, nanglitum jongsi eviction klem pulote, nanglitum si nangrupo, nanglitum si nang-archopo, nanglitum si songja nanghopo Karbi Anglong. Laso Karbi Anglong ruretik abang ke alangtum si ho-or pipo pu alam si nelitum pulo ke. Alanglitum jongsi karjapdunlo, alanglitum jongsi kedodunlo, alanglitum jongsi itum kedodunlo. Choklo ke tangte, tangte komat aphansi itum men pini nang. Lasi amutpi abang ke alanglitum ta kamatha parsik nangpo, lapen kali Karbi Anglong kangpi do-an atum ta kamatha parsik nang kenangsot nangpo. Acha, pini EM akhai tu. Songji pulo, ha ingsamjin mena pachesong longlo, tovar angthang ping. Council an pali longle. Lasi council ke lake itum ahemtun, Karbi atum ahemtun, Karbi ahem. Hadak itum ajo porphai isi noi, jat apor itum damji hadak itum hem chedam longle. Itum jongsi Karbi Anglong Autonomous Council atum ingsamjin pen, ilitum akemang, ilitum akar-i jongsi council along anta pali longle, dam longle pen komatsi kedam lang, komat keche ahem kali ke. Lasi haladak kedam nangkhamkhe pensi itum aphan nangketheng nangkechok nangkekhang halason angdeng ta nanglelo. Lasi halabang nangning duklo. Lasi halaso along abangke neli ethe si puji konane konane ke dak ke akehai Doctor Tuliram Ronghang, alangli ta konane konane dak kacherap do pu neli pu ingtung athe pi apot ma pulo tangte alangli atoi ani avepin pulo alangtum klem ahe. Alangli jongsi dei netum akhei netum amonit rai nangji pu jongsi vang pulo tangte jongsi atoi ani jongsi alangli jongsi netum arat netum akhei aphan nangraipi nangji pu pusonte pini la-an angdeng nangketur nangsakpi epai apurun arleng saru aphan oso char bakchot ketheng kechok ke. Lapuson blank fire nang aphrang aphrang ani klemkledetji pulo. Kopilo la-an kechokche kethe kedo ke. Lasi isi pen ning duk kethethunai abangke. Pini itum Karbi Anglong along Karbi ADC kechengsi lo dak kangkang nilong pu. Itum aphurun aphurun pini anta chiklo jongsi dak kangni pen pini anta poho karbak alangliphan man kipi pini an ington tela. Pini arni alangphan karcho ning arong achipi pini social media along katheklong alangphan ning karong achipi pini Karbi Anglong methang dima methang ADC methang abang putung puan pini anta hamhela. Tame pini methang amuluk dokoksi pini laso angdeng nanglero. Karbi methang ADC pini ahem atum along law and order kapahem pu abangsi alangtum kedo pini laso kesung chechak nang pulo tangte pini Karbi angbong kedong bong dok pisele tu nang. Karbi atum kachinghon hai kacherai neng apor ta pini koson konat angdengsi itum nong kelero. DC methang a-DC puvoiphit tame la ingsamjin ana council chedam longle pen pini council kachedamji pu ajoine pen itum nangketheng nangkechok. Hele pen nang aphrang nang aphrang nangkephlung nangkesak nangkedong pulo tangte komat aphansi itum chok hat hai dolang. Lasi DC kehai pi Nirola Phangchopi aphan ta, alangliphan ta, lapuson kalite nang inut Karbi pulo tangte, alangli ta Karbi amen pensi non ta voreng varsai klembom. Karbi amen pen inglong aso amen pensi alangli voreng varsai klembom. ST quota pensi bangtok itum longbomlo ke tangte. Karbi amen inglong aso amen lo ke tangte. Karbi amen pensi pini council along inglonglo ke alangli. Tangte pini Karbi aphan chetini-det pi apotsi alangli lapuson abang klemlo, labang ning dukpiklo. Lasi kevangjilang apor abangke alanglitum ta apharlo tame chematha nangji. Me kejang apor tame alangtum labangso ning duk abang alangtum ning arlo damdedet nangji, alangtum lapuson mekri meklang avi keklo nang halake, laso abang aning duk abangke alangtum damdedet nangji pusi mang pulo, ar mathavek nangji, lapen ardi pivek nangji laso abangke.